Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑнхи пирвайхи канашлура уяв кунӗсемпе пӗрлех пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлӗн хӑш-пӗр пӗтӗмлетӗвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗмӗшле 4000 ҫын ытла уяв мероприятийӗсене пырса курнӑ. Спорт календарӗнче вара 300 ытла ӑмӑрту вӑйӑ палӑртса хунӑ пулнӑ. Унта республикӑра пурӑнакан 300 пин ҫын ытла хутшӑннӑ. Шалти ӗҫсен органӗсенчен пӗлтернӗ тӑрӑх ҫак кунсенче хӑрушӑ преступленисем пулманпа пӗрех. Вак-тӗвеккисем те ытти ҫулхипе танлаштарсан чакнӑ. Анчах аманса сусӑрланнисен йышӗ ӳснӗ иккен. Шупашкарта пурӑнакан 13 ҫын тӑвайккинчен резина ҫунашкапа ярӑнса анса инкек курнӑ. Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ службӑсене хулара пурӑнакансен хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмалли пирки аса илтерчӗ. Инҫе ҫула тухнӑ автотранспортшӑн чӑрмав ан пултӑр тесе республика урлӑ иртекен федераци трассине юртан-пӑртан тасатсах тӑмалла. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков промышленность комплексӗнчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Пӗтӗмлетӳсене предприятисенче ирттернӗ анкетировани тӑрӑх хатӗрленӗ. 2012 ҫулта продукци кӑларасси 10% ӳснӗ, 146 миллиард тенкӗлӗх. Ҫак цифрӑсене шута илсен промышленность аталанӑвӗн индексӗ 106 процентран ӳсесси куҫкӗрет. Республикӑри 27 предприяти ӑсатнӑ продукци калӑпӑшӗпе миллиардниксен клубне кӗме пултарнӑ. Чылай ҫӗрте ҫӗнӗ производство хута каять, ҫӗнӗ участоксем йӗркеленеҫҫӗ. Налук пуҫтарасси те ӳссех пырать. Тӗрлӗ шайри бюджета хӑш-пӗр кӑтартупа палӑртса хунинчен те ытларах укҫа кӗнӗ. Пысӑк налук тӳлекенсен йышӗ ӳснӗ, халь унашкаллисен йышӗнче 53 предприяти. Шалу та ӳссех пырать. Тирпейлекен промышленноҫра паян вӑтамран 19 000 тенкӗ илеҫҫӗ. Электротехника предприятийӗсенче ӗҫ укҫи 27 000 тенкӗ ҫитнӗ. Игорь Поручиков, Татьяна Молокова, Евгений Анисимов, Республика.